Ar griadenn. A-sav e oa chomet Duncan. War e skoed houarn e oa treset ur falc'hun orañjez hag un erminig du, arouez e glann iwerzhonat, ar re O'Hara. Didrouz, emezañ en ur selaou c'hwezh an avel a-dreuz an delioù. Ivar en doa savet e benn ankeniet. A-daol-trumm e tennas ar soudard gall. Diouzhtu, Sinet a welas ar bir. Laosket e oa bet a-dizh war-zu Duncan. Sinet a dorras ar bir, ur fiñvad ledan ha buan. Nerzh he galloud hud a souezhas Duncan. Evel-just e ouie e oa e geninderv Sinet un hudourez c'halloudus, met biskoazh n'en doa gwelet anezhi oc'h implijout he nerzh, nemet evit c'hoari. An Templour, Luigi Sanna, a oa chomet a-dreñv dezho. War e hobregon e veze gwelet sin ar Venec'h Ru, ur groaz ruz war ur banniel gwenn. Sevel a reas war e stleugoù, prest da zrailhañ n'eus forzh piv gant e vouc'hal. Eus pelec'h 'oa bet tennet ar bir-se? a c'houlennas ar manac'h, e vouc'hal gantañ en e zorn. Ale-hont! a huchas Duncan en ur ziskouez ur bod gouez. Kuzhet a-dreñv ar bod gouez e chome sebezet ar soudard gall. Ar bir en doa tennet ne c'helle ket bezañ skoet e-biou. Petra an diaoul a oa c'hoarvezet? Klask a reas lakaat ur bir all war e wareg met raktal e voe Duncan ha Luigi o c'haloupat davetañ. Risklañ a reas en ur glask kampañ kuit. Tapet oa. Duncan a dorras gwareg ar soudard gant un taol kleze. Chomit trankil, paotr, emezañ en ur vountañ anezhañ war an douar. Piv oc'h-c'hwi? Hoc'h-unan oc'h? Komzit, raktal. Netra da lâret, a huanadas ar soudard en ur grennañ. Dont a reas Sinead. He du a zañse tro-dro dezhi. Lammat a reas diwar he rinkane. Heñvel ouzh ur banterenn e oa, prest da zantañ. Sellout a reas ouzh ar soudard gall tres an anken warnañ. Prim e cheñchas he mouezh hag e zeuas da vezañ sklentus, skrijus. Komz, soudard emei, piv out-te? Sven, emezañ a vouezh izel, ur skleur mantrus en e zaoulagad, dic'houest da herzel ouzh nerzh mouezh an hudourez. Duncan a grizas e dal. Sebezet e oa o klevout nerzh mouezh e geninterv. Son kaledouarn he mouezh a skoe kreñvoc'h get un taol bouc'hal gelt. Diouzhtu e oa bet torret youl ar soudard ganti. Gant piv out gopret? An aotrou Gwesklin. Duncan a sellas ouzh Luigi, e geneil kozh. Amlavar e chome bizaj teñval an Templour. Ne oa ket bet mantret Luigi Sanna o klevout piv a oa mestr ar gwareger gall, Beltram Gwesklin. Gwelet en doa anezhañ daou vloaz 'oa, un den bihan ha postek, divalo gant e faskareiz. Gwesklin? a c'houlennas Sinet digantañ, un den jentil eus ar vro? Un treitour! a c'hrozmolas Luigi en ur dufañ war an douar. E soudarded zo e pep lec'h, amañ hag ahont. E anv Charlez Bleiz n'o deus aloubet ar vro nemet evit preizhañ ha lac'hañ.